Ahoi adui alam abang lapulo. Nelitum kedamtang arni ta pupiklo. Lapen arnisi inut asaru, inut asarpi kaningje abangke neli ta ahokpet neli mekkri ke buki bupruplo. Alangli kaningje abang lahelo. Nelitum aphan ahoi adui abang nangsiri pi thekji ma thekthe ma ne thandak thak. Thekthelo pulote thekthelo pu pudak non ha nangpidun dui khangyang non. Seta kalilone kelanglone pu lapu aningkan ningkan nangbibom amat nelitum aphan dak nangpachechok varet, lam nangpachebong varet, labangke lason abangke nangchenek varet inut pu. Sungpik ke mati. Pini lone, penap lone, kopi alam dong, lam kitong hek lang ine thangsi pu thekthe. Kecho kejun ahu be haladak, ahoi along kedoran atum. Joike ke la. La kopine bisar lam osomar atum ta kaphere ahut ke hala kwakung do ke dungtung de ke di angbong si dungtung ke. Oh, la aju kedam apor ahut he. Angbong si dungtung anu peng sam he ke ai pine bai mon lo pu. Dulu ke di. Lasi non dak kesung keboi ahut ke ha kung dokok atum ahoi adu kedo atum ke anu ingsam he dak ke. Ingsam he kopi monit penap penap di ke. Lason kematha do. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum keklem nangji ke hala Survey of India pu dodo. Ahoi adui konat ma pu lahai hui kelang kachari atum dodo. Halatum pen vanglinsi nangtum ahoi ke lahelo ke vungchen nangji pulo. La peklardaklo pulo tangte hala pu lapu pu kachipuji thai alilo ke mati. Seta non ke la klemkle amat pachebong sai. Pacharbo sai. Anke lapu Meghalaya pen ta nangkepet pusi itum hadak kedo arat atum ta chinilo. Aphrang ke hala pa non ke lapu-an pu alam ta chethanbomlo mati. Ha Nagaland pen ta pu nangkepet, aphrang ke hala pu-an non ke lapu-an vangji. Hala pu Nagaon district pen ta kilometer phot thong atum elo puta, hala puta chethanlo. Anke mo heta pu itum abidi sa ta ningjelo. Anke puta nangkepet, puta nangkepet, puta nangkepet. Anke Tuliram Ronghang kehai kaningje abangke aphrang district kelong cheng ahut alongle pen non ke bat khuchep do. Lasi chuning abangke neli hem ahidi abangke chirikep. Amat non abangke hala puta, hala putu nangpetchet amat chirikep si plengdet. Kuki koson lagi. Na, chirikep alongle si bang nangpetchet amat chirikep si plengdet pu ke lake nang humi melam. Lasi nelitum pulo Tuliram Ronghang alongle ke chingjokdet pu. Lahelo. Longle ke chingjok pu. Lahelo. Longle kachingjok theklong, theklong lo nanglitum. Theklong nang yok ta, longle kachingjokdetlo lake. Pining le chirikep seta, moning le chirikep lo, moning ta, moning ta chirikep lo. Nangli chirikep lo te baji pu tangte hala pu. Apor tame chetong nang pu nangkanghong apor, nanglitum nangkanghong apor neli batai si ning kangsam, ning kachingduk pen nanglitum aphan kardom pajir pajir. Kardom. Neli kethan oji ason abangke avelo, ilitum menang an alam ke nanglitum chini-etlo. Kaprek kaprek a social media pen tame, mate mobile, TV and news along tame, Karbi and news along pen tame, nanglitum menang an abirta ke long-etlo. Lapen nanglitum abirta tame nanglongdun-etlo. Amatsi itum angbong abangke kachethanji ason abangke komlo. Sitame neli isi chethan nangtum abang lahenlo. Nelitum labangso ni krephli jo krephli phakthek along kedodam nang. Labang nelitum ining ke-oi, ining kebi pu nelitum along thangta chetheklongle. Dei, athema nelitum kedam ahut, nelitum aphan nangkenep pon ahut, nelitum aphan nangkenep pon ahut, bang phokep ra throk, dei. Nelitum bang throk anar akam kali. Non ladak kedo muluk ana so tute ho. Bang phokep ra throk la CRPF atum agari akiglun pi ho. Ladak nangkethap pon hedi plengtirlo. Dolang te ako nangkedun pulang. Lapu yo. Amatsi haladak la bang phokep ra throk atum aphan jongsi phakthek kethapji pulo tangte Assam government atum si an kipi da pachetang su ne dei. Amatsi aphi nelitum aphan bang throk aphan kecheng ako ke bang throk si. Hala inut abangke ilitum Vothatlangso a secretary abangke ejo nangdodun amatsi puthot ta bail mu pama alangli abangke bail longlok lahai. Sita nelitum bang throk abangke bail ta longtongtedetlo jo, amat ni krephli ni jo krephli abangke hadak si pu chepadumdunbom. Arem dunbomsi ilitum dunbomlo. Lapu yo. Alam abangke lapu henlo. Labangso a-jail kedo isi experience nelitum kelonglo. Nelitum aphan nangputhu. Alanglitum jail ni 14 ni, jo 14 do sita latum aphan poho pen arjulongle pu nangpu. Kali ma kalang di? Oh, arjulongle pu di. Arjulongle pu government atum, police atum. Jongsi arjudet te lake kopine phoji lapu yo. Amatsi ilitum APHLC asongja atum ta bang matha railo. Latum bang throk no, bang throk atum noi, bang 56 atum noi. Komatne aphan kardep tettet le jail kedam kali.